te order ahibo, banai na dibo, etu piche te etu khan sapha saphi uthai kena aro saman khan khatam hobo, aro bi etu khan banabo, khatam hobo, moi town te aro. Hello everyone, welcome back to our another video. Aji video ekta loi na ase, aro aji toh business kuri la ase. I mean, business la video thali wala ase. Business toh eni kuri thake, moi hoile bi business la video nohoi kena alag alag content thali thakise last time toh. Hoile bi aji toh business la video thali wala ase de. Aro etia morning te moi shopping jabole ase. Toh etu la moi ki ki kinibole jai ase, etu khan bi dikhai dibo. Aro etu order bi advance para bi ahi kena ase, etu khan shopping kura piche te etu khan banai kena vlog kuri thakibo. Toh notun ase koile subscribe kuri dibi na, aro like, comment kuri dibi koina sob logot te request kuri ase. Toh video toh shuru kuribo, sai thakibi de. Life is a journey. Enjoy the ride. Chalo, enjoy kuribo. Bazar te jabo de. Etia 7 baji ase. Oh, maida dibi toh duita. Aru corn flour packet wala toh ase na nai? Rakhibo lage. Iman bichari ase moi. 140 na? 150 ase. One, misa misi para. Pai to, difference sabi na kiman lagaise, notun aise. Oh, oi. 260 ka toh 500 mein. Etia toh etu loise, maida aro tel. Corn flour bada wala de do na, uncle. हाँ, हाँ। और packing box दिखाओ तो, medium वाला। Packing box. Etu loise, chow bi duita loi kena etia test kuribole ase. Ghor te bi ase olop toh, hoile bi etu la toh alag ase na. Aro packing box bi loise. Bap re bap, saman iman anise aji toh. Just khutum hoise logote. Aro na. Oh, mama. Hey, moi la YouTube channel te jai na subscribe kuri dibi da etia. YouTube? Zaren Naga. Zaren Naga enaka likhile bi pabo. Hodai ahi kena kine moi na. To moi la video ketiaba to sai thakibi apni khan. Enjoy kuribi. Moi likhi dibo. Chalo. Etia subscriber to board stick to ekta paise de. Etu ase de, moi ase de. Apni khan bi time to time to YouTube te olabo. टेंशन नहीं लो, मैं अपना फ्रेंड से करवा दूंगा। चलो, चलो, शेयर कर दीजिए ना। Thank you. हाँ। 100 तक करवा दूंगा मैं। हाँ, हाँ, चलो, चलो, thank you. De. Aru saman khan etu ase. Saman kinise. Aji toh eman kinise. 2000 opor te jai kena shopping kurise moi aji. Hey, hey. Acha, de ka na ching ka. Moi aise. Etia toh, oh, khulile bi ekko nohoi. Nohole moi bike chola time te na, moi la piche piche ahe no tai, kuta toh. Etia toh, Riley nohoi kena etu moi la best friend hoise. Ya. Tai la face bi nai, aro tai na patar bi khai, khuri bi khai, sob khai tai. Loha khan bi khai. Aha, moi saman aro bi pahori kena aise toh. Etu kiba gas, etu flame ekta chutu thake na. Etu bi pahori kena aise. Aro nimok bi pahori kena ase. Aish. Hoile bi aji town te jabole ase aro piche te. To aji bi business bhal para kuribo paribo na nai najane. Town te etu moi la nephew tai la fees khan dhalibole jabole ase town te. To aji to 1 ghanta 2 ghanta nishina to din te to ene town te olop berai kena sabo. Aro etu la na moi la bike. Aro, hey, ula. Etu la seat cover bishi bhal ase na. Aro yate kiba moi etu philai di kena yate saman rakha la enaka na. Etu khan banabo bhabi ase welding kuri kena. Etu olop Royal Enfield type na saman bukha la. Enaka bhabi ase. Age moi jun toh busy ase. Yate cook kuri ase. Etu curry la thing. Aro moi yate momo banabo karne etu khan bi ready kuri kena ase. Etu bi marinate kuri kena ase. Aro yate basmati rice boil kuri ase. Oro oro ahi kena ase, hoile bi etu khan kam khotom hoa piche te banai na dibo de. Ye 10:30, 11 te ahi kena dibo ena koi dise moi. To etu khan etia to momo khan ki ki khan ready kura piche te bhat bi kha nai, bhat bi etu khan sa piche te khabo ena kuri kena. Aji la din bi ena jabole ase de, so sai thakibi, bishi busy hobole ase aji bi. Etia bhat khabole ase, etu tu chicken fry ase de, moi kali rati fry, kali sam te fry kuri na khaise, olop bachise, etu khabole ase, aro etu ase pork la thing, curry la thing. Ula. Namsam olop khai dibo. Chutney thakile bhal ase, hoilebi chutney nai. Akhuni khotom hoi jai, etu karne chutney bana nai. Oh, etu la soup banai na khaise na, soup na laga hoise to. Etu kha piche te momo banabo moi. Etia toh eni tasting ekta ekta khai ase. Sam te na chutney banai kena khabo. Aru etu toh, wah, gorom gorom pheka de na etu khai thakile bhal. Etia order toh bana shuru kurise de, cabbage khan kati kena ase, aro chicken chilli bi panchta plate ahi kena ase, etu kati kena ase. Aro momo bi yate steam kuri ase, panchta plate ase. Chicken chilli tu etu ase de, yate kati kena ase. Aro momo bi etu khan ena ready kuri kena ase. Aro fried rice tu etu ase. Etia chicken chilli tu banai dibo, panchta plate ase. Chicken chilli tu banai dibo de. Aji toh ekbar para tinta customer laga order aise, etu karne 10:30 to 11 te tinta bi ahi kena dikhi ase. Same colony, Rajhan, etu kiba Blue Hill ase. To ekbar para banai na pathai dibo. To aji toh kali ma nishina hat tinta charta ulai na kam kuri ase de. Aro etu banai kena dia piche te town te jabole ase moi. Etu moi la nephew la school fee dhali dibole jai ase. Etia toh school te para nohoi kena school, bank te link kuri kena na, bank te para dhali bole de na fees khan na. So etu banai kena dia piche te jabo de. Aro etu khan ase, chicken chilli toh banai dise, panchta ase, aro momo khan bi etu ase de, steam kurise de, aro chutney khan packing kuri ase. Etu ase. Chow bi etu ase. Plate tinta ase banai dise. Aro yate, aro fry momo ekta banai dise. Etu piche te fried rice ekta banabo. Bas, khatam. Fried rice bi etu ase, banai dise. Plate ekta ase. Hawa mari ase. Hawa mari ase, etu karne etu flame tu on hoi thake. Lo, bas. Khatam hoise, etu ekta order. Aru etu duita bi alag alag manu la ase. Etu duita plate, duita plate, aru yate toh 10 plate ase. To ekbar para 14 plate ahise. To sabi, ena bana toh eman letera hoise ghor bi. Dikchi khan bi eman letera hoise. Etu khan, etia toh etu khan dhulabo lage. Chutney bi khatam. Etia toh chutney bi banabo lage. Ena ase. Moi chicken fry kura la toh. Etu khan dhulabo. Ayo. Etu khan bi khuli. Oh! Eman white. Get out, get out, get out, get out. Not allowed. Dogs not allowed. Okay. Rakhibi. Aru Etu toh momo chutney banabo. Ashun to chala. Pan. Frying pan nishina ase. Ekta ase to bishi dorkar na. Etu sabji bi yate para banai. Aro kiba momo la chutney khan bi yate para banai. Ekta toh guitar ase. Ekta kinibo lage. Lahe lahe. Sida terka to. Terka to. Ena ase order ahibo, banai na dibo, etu piche te, etu khan sapa sapi uthai kena aro saman khan khatam hobo, aro bi etu khan banabo, khatam hobo, moi town te, aro town te jabole ase, chicken bi khatam hoise. To etu khan kinibole jabole ase moi. Chutney to banai na rakhibo. Ama moi la maiki para kuribo napare na. So, moi banai kena rakhibo. Ena kuri kena. Moi bi town te first jai kena ahibo. So guys, etia toh sob sizing kurise. Aro moi momo banai kena etu ene charta panchta plate nishina banai kena etu steam kuri ase. Etia steam kuri ase. Aro etia phat town te jai kena ahibo moi. Lo. Etu khan bi sob aro chutney bi banaise. Aro chutney toh aji toh ekta style banaise de, moi etu toh ene dry banaise de. Etia toh na, etu maika te nathali kena chow banabo, aro ena chutu chutu ena na, eman olop conjus kuribo etia toh. Ena, ena, eman ni dibo, plate ekta mangile etu hi dibo. Te, ene koa, mangile free para sob dibo. Order bi anai, so town te phat jai kena ahibo, sai thakibi de, bye bye. Hello guys, to etia sam hobole ase aro moikhan la business bi bon kuribole ase. Hoile bi ekta order ahi kena ase. Fried rice duita ahi kena ase, to etu toh banai kena dibo aro to brother bi, tai bi etu dia piche te ghor te jai jabo. To aji la video to enai ase, business kurise, shopping kurise, ki ki kuri thakise, moi ena kuri kena tired hoise moi bi. To video to eman hi hobo, sai dia karne sob ke bishi thanks dia ase. Aro etia ami khan fried rice bana to ami khan video banai kena apni khan bi dekhai dibo koi kena video bana la ase etia. So sai thakibi de. So banai dise fried rice duita to. Aji to chutney to enaka dry banaise de moi. Dry. Aro etu la jaga te to last time table ekta rakhise na, hoile bi etu jaga olop chutu ase, etu karne moi etu hatai dise. Aro etu la jaga te na tokta khan lagai dibo. Eman tak aise koile etu khan ki ki khan rakhibo paribo na, etu karne yate next video te na, next time etu lagai kena next video te apni khan ke dikhai dibo de. Etia to nabanabo hoile bi etu tokta khan ready kuri kena ase, etu khan lagai piche te moi apni khan ke dikhai dibo de. To sai dia karne apni khan sob ke bishi thanks dia ase. Aro etu la video te eman hi hobo. Notun sai ase koile subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Moi la maiki moi jun ke jaldi 50K punchai dibi koi kena sob logote request kuri ase. Hope kuri ase 50K te to moi la maiki moi jun bi celebrate kuribo koi na. Etu half lakh ase. To etu to ni celebrate kuribo eneka bi plan kuri ase. So please jaldi punchai dibi koi kena sob logote request kuri ase. So thank you everyone. Next video te log kuribo de.